chinsemo au nabo igo gukwanira iguru ya mangana au manere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube tanyore wetera Ndizi TV News nabo gotobwati ase umutandao Twitter wetera @Ndizi TV News nabo igo website yeto www.ndizitv.or.ke iri otogendere gusangana ya manki nyoro na manga ngende tokorekana imeyense ya Kenya nene sense mere ya siasa ekerbono twara na obochori obonene bwo mwako yiga bw'ekiri 2022 mbwa babogo korekana na abarayi bakaba bagochorwa kurwase ebirogo au abo barachiye gotianwa bene eri ogochya kurwa bokorerwe cyase abananchi kurende asense meria iyo burayi ase ekirogo kyo burayi obonene bwense twarore na okungsana nigo kugendera takwenekiwa ekerobono omurayi bw'ekyama kya ODM gose omurayi bwo Azimio la Umoja One Kenya nabo igo ababwatani baye barachi wika gose bakagire wikira kubikira nabo sibikigambire rikubeke kina anene igiyo kwamereria amachibu iyo bochoryo bonene magaye kyombekia IBC korawa na Wafula Chebukati oyoro munyakirogo ubwiye kyombekyo kumuraria bene Dr. William Samoei Ruto no murayo mochore oyorachi kora ense ya Kenya gono ntumanye tingikira chikokorekana ekerobono ekine kirabege kubekwa naki abana chiebina abakora no munachiebina monene musubati mother kome barachie kunacha ekinekyo akobwatkana nene na machibu ali abetega wikiwa bosyobe kyombekyo bochori ne chimbebe IBC ayo irerete okurari wa kwa barayi au na terekerego kyo barayi bonene boka twarorere ase birogo binde ekerego kyo governor of senator egati yabarwanirira nene munakorwase county area Nyamira ntwarora oyorenge korwanirira ekerego kyo governor weterase kyama kya UDA Walter Osebenyambati na betega otana nigara chwikanera sekigambiro eriyo kwamereria okubwa kwaye Amos Kimumyaribo oyo bagakorariwa buna omugavana mochore ase county ya Nyamira yono mancho murigereria litko lya lero anene nigo tugocha kurigereria amangana asiasa abuna siasa yabake okorekana imeyense ya Kenya nekerobono abasabara ibali abachore baganyete gochya gotianwa eyo gochaka kurobo koreri ase abananchi iretari ne Evelyn Osere kerongo kwarigani obe ko gusanga na inche guikomeryo na nawo teribono nigo tugukwanira amangana age siasa na litko lya lero ase studio gaiga nimbwate abageni abo babwate obumanyi bwage siasa singenche babere bako base siasa babere bakurigereria siasa muna chiabere chikokorekana ime yense ya Kenya inyora muna siasa nige bwata mange akorwa chinga kense ya Kenya yanyo to bosibore siasa yaberege korokana gego korekana ase kera gosekere myaka 5 ense ya Kenya nige goswa ase obochori iri gochora abaraya baya abo bakochya bakorwa bokoreri gocyase abananchi gono ritkolya lero nimbwata abageni babere ase studio gaiga abo togoche gusangana barabo igoro ya mangana siasa mbatumanyia manke anene muna siasa cyaba kigokorekana mwako yega na ekerobono abaraya baganyete gotianiwa eriyo gochiakurwa obokoreri ase abananchi kokwarigani babe kugusangana intwe oikomoiro ekerobono ntete kumwarigani omugeni omutangani eriatumanyie ereningo tumanye kogendera gochibosyo gusanga manke kubwatkana na mangana siasa karibu sana omugeni ase studio biamuno nabo kumanyo mwancho murigereria eningo na inde ninkyo gokora biamuno mararia Evelyn Njengorwa Vincent Gekone Vincent Gekone no mwana siasa we county ya Kisii kwa 2013 mpaka bono 2017 na bori chikura chobo senator lakini tinaita 2022 bono igana achiete na ronga beka masakara lakini mangana ali independent ana njanda mono mpaka goikangara let me withdraw nganyanga kiebocha so njino mwana siasa we county ya Kisii igo gwatero nangwa bete kuburia kirugo kyo senator se county ya Kisii chinga kie chonkia makikwaringa kuburia kirugo eki na kuburia kiama kiare koro kungate People's Empowerment Party ekiame kyongero mpaka bone kiama no kere bakabona na mbanda ngere tingenda roro lakini na chiete karatikanya na independent patirende karna na independent na nanya orita mangana oire chisignature nkaira ne chi photocopy chi bibande chi intwe totakeire chisignature chiri wibere nkaira ande go ikobeke extra so nkabeka 500 extra on top of 2000 that was a requirement agere ko ichirabe chimbe ekigende kibwe muno kwa jahazi lakini akarnaira naende bakamanya ko imoka bakabeke kwerende nero ratware kubeke Excel so if you also go disturb Excel
meaning the numbering wakora the photocopy chebibande and they are very affected at the same time and they shit in error kwa actually so if ekameka rogi asarikire iko the entire process ya koriki yasarikire so nkagenda ina cheto weekend ngima bakanka haya abantu bakore gasi yo abantu 200 bibande biriko banga na ko number and everything nande kuchikoira nande nkoira na nande bantengeke gosenkeri na baganchanda nande mwaroche na natanaria bachande tu abande bagatika danche gaige count no mo bana tikete karatikan tikete chisigina chonse chenge chinyinge nande biasness nero omugaba nata koira chisigina cha 500 the jurisdiction yere yemo mugaba na ire 500 mu women rep ire ribu mu senate ire chiribu ibere that is imbalance na inde bona indiscrimination of the highest order na inde bona ntagete ngende koti njiko chale jama ngana yu anyege ndo ka be jurisdiction yemo tege tuare equal requirements more particularly anya na mangana ibu na yi signature ntoko bona mu senate ngikireke nene because ye karato korigeri omugabana inkomo chikwana na ro monene kobwa almost in terms of powers. Yes. Toroch, one CEO. No yo ndena oversight ya okora. Nkindu to kobeke rukiri bwibere. Omo MC asangere rikimi sana. Omo gava na asangere rikimi sana. Mu women rep era ma kobeke ruweri. Mono mo senator abeke rukiri bwibere. Eyibono equality te yoga. To chikoendera gukwanire yukero wateire bunankwa abete goko buria korwase kiama ugaika omwako yego karatu kubori independent nikiagerete tugwaso ase kiama kende ukaramna tigo chikobori wetra independent actually ento na roche echama echama maitene bwata manganaye echama yakare bwata manganaye na echama gendo kego okonya taringa pesa yare konga kwanza tengeti ninche nkonya so karate gangende se ndongwete nenera na inde na bugate birengera byo tabatebya abantu nga nchinyire wo senato montayo go question na ki ngana kigwa kare kwerende na kikwa nga amangana yo kare to sene bili yo kare ta senate oseno basaite yo kora maita mangana no maita mangana re Kenya egabana na beko gate se pati yago ete berangerio mondori gocha bugata gento keke mukani minte bya koburi just like by the way let me tell you office nayo kobeka office yetu ali chingu bona bono ekero 2013 the devolution ya chake gas bono bangana ichukura chaka abantu abange bamaitenga obo senator ebero too powerful than yobo governor that is why babugetenga bolimbo bwa America that is why aba senator abange bali bakorete including a senator yaitoga yarenge ntanga ni musiko gure nera akachikurige gendeke akarekere buya kobwo governor so agachaka agakoro bo senator aganso bo governor omusiki professor obo mo senator kabere samongere nere yagetiga ande bo governor no roche so meaning barabu abanyene you see onye kinde senator bo governor ta gongorra kende batingira mongo korro mo governor egendo nabo komorora muna omonto oyo according to the budget the way ya ete tuwe it does not tally with what is on the paper and on the ground. So aba senator aba eba chete bagakora echeche mono abande bagatebera kwa ugento geke bakira so nyoro mugaba no korera magoso nkurure senate na mukurure senate ntenga this is the evidence yo monto yo ibira abakenya chibesa kusa abantu bakizi chibesa tigaba duwe kwenda na inde report nyinge ko from auditors general report enera to kurigeri tuarigeri control of budget tuarete bintevions yamo tuaranki control of budget yakata una mwana ga control of budget ngori kara marube ngi weji bili ere igoro eta kero ka around 35% bone ka 55% meaning chiba securities bichigo je se county government 55% okorusi more than what you are given meaning development go ikekore ira nense so yento bunekyo ekere obvious it is on record from the communication korwese the control of budget ogo jodita's report eyebwate bintebi amagosa mange amagosa abuno mo senator arokoira e senate enambende buno mo senator kero when a budget process making yakoba we cover from point A until the last minute ariya kere budget yugo chugo to one se assembly e senator ne wenda ko karanso yarora enamba na inde gento kende e senator atakeire kogenda ai karanse na abantu nyene ward
barore muna mwana nje ngoro kiamo kama ward iganya kwa itori the needs y'abantu bakiamo kama ward is not the same need y'abantu banya kwa ward y'abantu babo ikanga y'abantu baichuni y'abantu babo chibarabu ekiki ward is just before 5 na atakire koba baikaransa n'abantu bara the need assessment y'abantu kaitoko jagera na match nyakitari kitabwatia mariogo chipara bamanya kuchibeka buya cyaba factor dia se budget omosene to manya kubwatinga ekegogie etigu ngekoretebo onye nkeribo manya goteke action I think igabu no senate yakirete bobe lakini no embono ise koboka nabeko ba powerful uneri batagete ya America ebega Kenya igobona ika sense mo yakirenga kya kinene kya kwirire to karati go bori obo senator to bori kero gokende gosobo chumbe ninki ngire kiekega omanyete ekero nje nabori bakabwa MC yes 2013 nabori abwa MC igoni manyete ebintu bya MC kwa bori tia sentunde ntang limori okogatika nabori tina bakanga bori by election so egento kiagerete ngabori obo senator maite yokorigereria nga yoraje ko kore gas boronge inchibona muna nare ko obo senator believe me kanga ba Kenya bonse pia maite na mondo gruge kone na korete naro yeko garenjira abantu bane ngotetea indaro meno no mondo mogongo muna mweka ro to mogongo sometimes this back the kind into history sababu torigo choru ochikora are segas torigo choru ochikotebera kaba compromised eyogo choru oika abantu baminange bakaire so bokongo babugate bosene to bombo bugati en allocation mondanya komoria maswali na kinga tora akora amagendero yo moseneta no korigereri e budget iri aro situna kiere na inde no korigereria chibese chirichigo cha Nairobi na moseneto ko gereta nero go protect the evolution te kwa before the senate so injere are ko banga na choru boseneto abantu nabare komanyanga mbachore to monto mbachore ti monto raire toro kero kende chinga kichwa bere go koboria ekero gekiga kuru mwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere nabono muna kwatete ngwa igete koboria ko gaiko gatiga inki keri gwakoreiro mwana inchi gose mu minyi county ya Kisii keria nonye gwati kwerusetia soko boria kero gekiga aratigare gagoteba buna gekone na tokorete keneke twakonya bali bana batoko mwali baga atorae number 1 na agende court 2015 kero na seek narika a demand notice toegu abantu nakibari kirekere ward geko gera abantu bajaga kungunika mono bate banga ki ntoro cyo buri ko buna bore bwatwarira obonyomba nkagende court nkarike demand notice kwanza nkateba ngakarara atwa kere ward nakya abantu bakareta kibari kire baru erietari omonto kebande kiaye ne job group gare e ward ya ruete ne constituency ya ruete e banga ko konga nagende court Kisumu kana nagende court Kisumu nagenda ko korete bindebyo ba chikotebi ngabono moenka guchioda nkabaretera nainde bakareta mbare bakareta marieto kabari getenga ebari ni osero gekone goika nkatebie bechachi nga my lord this is joking and misbehaving with this court. This is not what I demanded. Mochachi nenda akatebanga bari kero batebi na kiokora nkabari kero buya na bikoba. Tukagende court naende mbakora babuya bagatebona next no gosibumore okobwatumore bakanga ekera banga bionse pi tokanyora chigwodi chinde bantu bari kiri muna wana chigwodi jane abantu abari ngo sensa babuka bari kire godi abande bakari 230 the highest ward and you can guess ward ke yare ekera babeka tokanyora chigwodi chinde chibwata abantu abange ebu ward yaito yende bwata abantu 12 14 tukatebona gente kenge ko karaki ekoti gatotebe genda mokoraki yenda moiwanane inga kimogo kora tukaje tukaikaranza tukatenga bona mabaga gutangaswa tigatangaswe chigwodi chinde chikoretaki mbande kyaba mwalinge koiwana na barabu be abaiga account government ya bikon na basi ke tubagatenga tigaturigere boronge kokoreki tukatebono rikaba mabaga ya mutangasete na ni enforcement yeye rikatona toneri egwodi yana na riaje tugutwara ngabantu 30 koruabu ekinega koraki ikaira rabu ekina kende nagenda na inde narikanga nindo chigasi chigokorwa procurement ne bwate procedures and it is laws na inde se katiba ngo tebere buya kabisa ekasi gutangazwa ekari gasi yatangasirwe
abantu torika amagori gochio tokore bidding egesongo ekero bakorire igo bamanye korigereria bagende for evaluation bakore evaluation kero bakorire evaluation barigereria ning'okoraki ning'obeka chibesa chianse yani yani cost effective nere korigererwa ekero bakorire igo bamanya korika amarube bagwadia abantu bono chitenda omonto makorika acceptance letter berega bang'ananchire ngochi gokora nde egasi eye amanya koegwe commencement letter eyo gochi gochaka egasi egasi yakora kiyachaka bono ekero okonyora egasi ere igabu abantu bande mbaro chicontractor anchiro nchimanyete na kasi nero nagende ekoti nachikobori ng'egasi eye ng'akiere naende yakoretu tiyakorwa noroji bono egatogekana ng'a enchera bagokora procurement yarenge nkora naende egasi nere yakoretu yakora kiyakorwa ngataki n'abantu abu oise korigereria engaki nero amagena arenge etauni yaria bakorete egasi bantu bakari besa bakagenda ebabete compelled egasi eye echekoreki eche erosuguna rio musike machanja arenga bakakoraki bakagenda bakabeka egasi eye kabekwa chikapros kiri bono roje town konya chibesi cyariro niko bagakoraki bakarosi kabro kiri no guga sesimi na bakorora ebintu binobire enambe ende yo mweso ninje naimukie ebintu byonsi pikoruga naire baka Nairobi ninje narora kanandu sitie town Nairobi esati town nagenda baka todi na babo kirosi na abande bakakorera unchera kotokonya kagenda gutira abande bakaja kugorera utaraja moja nsa bakaika kurwe garime kotoko ikakero ka abande bakagorerwe petroli bakaika ketoigete Nairobi turanga abantu 7 twarenga abantu 20 kurwa ntuna ko twaremerereti amaene tukagenda DPP tukagenda CDC yao tukaenda na EACC bari bonsi abane tukaikaranza na barabu tukabama una mwana kwerende Karura DC yao etu aberete 2 days no moneno yobo tukarigererie ebintu Kenya bunere kare ntubaka bono ntwanya gokoraki ntwanya korora kende meaning no mosori oyetete maega and abantu bakaewa. And what about in terms of development chinde buna mangana yechipara machi chisemie ko rokonyora abananchi abanke bokonyora igento bakurera mono sechi ward au sechi constituency korera bare chisemio konyora usene chisukuru chire chimbe gusena magendero tayo na chipara na machinki kwabere goko kora kende keria anona se ward yaso ko watere no kuro ward yakya mukama kwabere okora kende orro keria keragere omumenyi bwensembe yo agoteba buna aro no tenena kerugo na ndena bagoko akoesokia wakire kura yae chipara mosike usirire mwamusie njengo ikaranza twarengenere ontebi naki para gitene yari ndaite korwe na motebitiga aibono gata kurwa bukore budget njenga ate kuwa korwe na ipare koreki moyabo ne yegoeta so kwanza koso mweshimi woyiga na nje yaita gwaito iga guchia ya koreki ya connect moino na nyene bitacho ngo chana renge na motebi ngakorana ki bikore kwarorire so na onboarding kyoro cheketa na motebi nga bunandoche iketachike neke gendo ekena kige chande ta bantu mono gendo ra koraki orage kora na motebe tirinda mache yesukuru yaito mone mane mbaje kokora bakekera asira mache tara koraki ninje na tuora baka macha ya chari mwa ekere ba election yegendrete na inde kerari munga kana nga macha ya tara ikari agortaki atakire go asata kire go ika ama ina abantu bakandora bobe ngane bitina bugate lakini macha ita kortaki tabekire tayo amacha ino nyaro ara masini ni tayo isana noro amache tu atakita go sabu iben no community ayanda agende go chimate kenyoronkere to koro kabonya masicho ayanda nchibonya konia ayanda tambuka agende no mwabo to moino kiamo kama ayanda acha baka friends bacha ita go isana so school kanyora amache ena mbende chicho chiamore mani primary sina somete nchagenda chiaba bobe ninje nachi beke ngaseti nakira bari kibari kengaseti agara bari kengaseti naende nateba ngabono na inche nagenda nabugie sirimbi nateba ntikatoro sicho sidi ebugeta bariti bari risiti abakore nari omosike omochumbo orengo ajambe acha kuminyoka ocha kareta chibesi charo sicho jire very smart njara kana tobake TV and everywhere ninche nabeka
na ene bikoro te kana nyorete kaeni chuke tunde ga goje bikoro to bia bana ninje na beke program moramani ya buona yo mai there is no king who is not royal to his community kara kwa nyorete gento monto kara digere na no yonsa monta binde bitoko ngai na bantu ganga ko ira ninje mbakoni monta ko igota mai ko kokoni na no go ke kara bogo ichore kirasi e bogo ichora ansari around no bogo itekambori ko chiar ko chiari na irera bana bikoro to nanje ga bo ponya koni primary na bairera baka na gochimetembero woro na bege tuna nje sukuru chikakora chikayo so there is a big reason abanda abo wente ko nginyora na ndebo wente ko ngai ni kesi ngobori kende ko jakera bo igobona torocho bochori next ni goburu mwaka w'ibiri na 2027 ni kero geke ndi go chikobori kyo seneta go senorengete ko bori kero kende kero birogo bibere ite kyo seneta go se kyo jumbe bona Van turigere yo bochori bwairire bwo mwako yoiga bwabere bokorekana no inkiora bego kwanira korengana buna twarura no mwako yoiga abakikura baba wesokia nabakekigima na gwakachikura na nene kerbo nabaraya bange bage siasa babete bawesokia iri kurwanira ebirugo twarure ntwaruna no nebirugo byo MCA abantu nabange besoke tkurwa chiwodi kobwatikana nayo bochori bo buna bwakorekanete goika abantu gusabaraya bachore bakaba bakorariwa ninkiyo yo bwatora kwanire goro iyo yemerubiri na ya chagete kurwa chinga kichi campaign mpaka uno bachori bwereteiga okay abachori butambe bubata manganaye number 1 right away from a campaign bunego chaka usede tarachaka buno monta kwebanga buna bona ika tuanzire kwebanga 2022 bona maite na ranga campaign teruna ririkare bona muna twakorete bona Friday yegocha bona nkonyoro na abantu bagatenga bona rinde njahera tuachakire kwebanga obachori okwebanga una bona nje na beire gendeke na rabeire ko 2013 bona ngonya gusoma nda mangana mange una bona 2017 na soma mangana mange mono amangana na soma number 1 na ringa abantu banjire kibesa ko tware kibesa number 2 ko ikabantange number 3 naye go ikororo bwoge bwao finishing yawe yikurana kyo gikokora una bona iga abanda kero muntu na manyara baka yosiegete ya batango maite gende gento iberu muntu yo wanja ngana abwe tujenwe that's why rojo na igoro bantu baka tanga gende ngechetu buya nanyensa baka taba gende ngekorti ngechetu buya so bachori mbo yo bora be street baka mantu baita bena ki ngaya ya bono egende genkia babuya go ikoi kumanguni ko nga bachori omba korteki mbwarenge bwe mwana karato gonya korgere social media ekakoranga nara seitoro rari nyari bari masaba asegete nara kwende form gete ngachikura chigakwa raira kanyora gosine chikura gosen 17 ruto gosen 23 ngechi ne chikaira igo ne chikura chia beta casted 3 something omo chumba akanyora chinyinge gosen 300 abandi bakanyora bobere botatu bono kina kero kinkoreta kereta swishinga igende kembu ya kiarenge orada boys kura njanya kwa boronge jirocho chikure kirabe boronge ekero action ya very taken aso mondo byo kuri chikura more particularly this IPC officials lakini nya bago jabati gugo kenengeyo ibinde na biko genda oma ite cover you got take responsibility if there is a discrepancy as an election na ndio buno manyete kwende the threshold yogo cancel even chikura Supreme Court through umojo sikemaraga ya bege tulo ngaganto kakego na bakoraki na bagakona rifa chikura abantu bagenda chikura so chikura no kwebanga na ndege ndokende epati nero nkomatere asenare pati komata sana nabona gusiga ate komata mono pati asenare pati komata mono sana nechi pati chichinene nkonyanya tsakire mo particularly anda batabwa besa that is why kanyora amondo from nowhere oireta independent usomo pati baba kwake meaning ya bantu mba mwanjete ne pati eta karate eta mwanjete nechi pati kinyinge chire too corrupt go ikonyo onyo oregento keke o chikateri nchirario chisiba sibiko eta goeta kago goeta pa gwe ticket na ne kwa bwa takiaire no yo bako irekoro chipati kingemba bwa tibe abange babwa besa ekige kwirera abantu bateba buna agose kwanyora abange bagoteba buna bochori obu mtibu gose buna baibeirwe bochori tibwa korekanete ingongoro cyo gwenete ko ba blame diga igano mo aba obisaba kurwa sekyombe kya IBC no mwananchi gosomwa akekura gose no mwana siasa
omonto gwenda kwa blamed no ri obekire atenenere chikura oyo koroku omonto bu IEBC na inde bone enchereri omate ekinekero okobeka buna nkorra bono mbari kobeka nga monto osune pulling clerk bakobeka body want takeirebe kuna ne body etakeirebe ku an individual abe respondents no road because a body does not send you to go and commit crimes was an offense, an electoral offense omanya go change body ko represent through their lawyers otakeirobe kwa yo manyene we represent ya yo manyene you hire your own lawyer and if action and if you are found guilty then otakeire osubwa nari abantu barawo ekero umuntu akore gasi yaye eri genuine bebona twarorire buna aba baraya banga babiri bagochorwa bangi babiri bagoteba buna use obochorio bwiga nigo baiberetwe chikurane na babete bakobuwa abo batebire buna nigo baguche wika busi bwekegambero babeke kina iri kwamiriria amachibwa yega nkikeri umuntu aganire kera use procedure kiri umuntu agwente kubwatekera kwenda kubeke kina sikigambero iri kwamiriria okubuwa kwaye kwasobochore agent number 1 utarasuka udiande go to arabo shahidi na ndio shahidi bore particular anya ne polling station anya ne chikura cha barubobe anya wale chikwene de chiri chons chifomu chiri chons ne agent yagebo kerige gotangaswa na kikiaba entered as a form na kiari kwese form ti agent cha koraki cha sign ngetangaswe kinga ekwenderera boy kakebe kerige gotangaswa na kiri chikura chiri cha rutwetebe ime chibe na chikorta chigo tali kerio ria tangasa eko ya arike form na irike be the same kerige atomwa anya binte bimbiyo lakini kende kitangani gotwara buno boshahidi kera gwatwarira boshahidi boy saine kwaro ngambo isaine kwa manya bono kogenda so mu wakili nero give more legal advice on this ochaka kurike petition ekera arike petition bono ya gwenera kwa koraki kwanyire koti kera kwanyire koti wa yaba ya kore kwirende barigere iri kibesa irenge isaine bari kachibesa nse wakana watwara receipt kwa beke kwirende yawo ekina kiawo wa register kera wa register bono kuruga bone procedure yeko yaja koraki yaja go take place ekwende bitabu biribuna kwa roseti kwa kore kwende kwa ira kwa urio soerete wasabu kwa mondo komwe court process saba ya sabu abantu ba respondents goita bakoraki ikina yaja kiraba yeah, that is the procedure. Nena se kiroge ke kyoburayo bonene bwense twarore ryo bole tukuriano na liria ngiri tukurio moyo asomu bole bwa Azimio la Umoja wa Kenya bokora wana Raila Odinga na bokobeka eki nase kigambiro anene keraba kwamereria buna usema chibwa ari abetega kurariwa igoro ye kiroge kyoburayo bonene bwense nigatari ngayo bwasyoku korengana naye ninkiora kwanire ekerabo no baguchokobeka eki neki ase kigambiro rikoganyana kyabana chebina barabe bagukenacha. Number 1, our enemy kese kinekyo. Justice to prevail. Everybody have served with sufficient justice. Raila have served. My take to whatever justice. Temine tinga. Ekerto ko tinga boy na kero montai wo boy na bugai. Temine tinga bono o ruto kaira o ya urwe o ya egungo na boy na. Na be ko banga Raila na rusi ekina. Lakini o boy na buga koraki. E buga rore kana. Never served with sufficient justice. Ruto na baka banga na bugwa. But naisaneka. Na roch abagu isaneka na wakongu. Naisaneka. Ngana koraki. Nabo. Na buga. Ena mbende. Ekere ekwende yerabe ekero mangana bunariga. Omanya to mogako yagacho anyogo kabwate. Wasomo ngina no nyanka bwate aikyate besiko ganga magaga taliari timbwate kende gari abantu bonse bagatenga amaino mongino na koraki na teba those 4 commissioners dutoro jintu amanyete na ubare ngiriko bakiri bate na nanye mo ganye to bokimaga sitting room kende ngekorete kende ngeyo tiga binte bi kende ngeyo etoko bwate na ki ori bari kuruga bakoreki bakaniri bate bire obokimo bona mabuganyete nekeni. You know, psychologically, let me give an example. Omonda isegoja, dirio mwana nyobi. Abangene bako iriria tagoja kabisa.
nano yotararo mwana batanga amataro nise kero monto go chari kireti amato no nyata buye taino tanga aronise oroje so ababono muna bachete bagatenga ndamo ganyete kende ngikore tiki timo baise wanja machibwanyi oroje abana bubare ko bari chikura ntuntu arengo bedroom barengi na bari ko bari chikura bamanyiro go bata birenga begente kyo gente kiyaya eki mwanja omokenya naro ranje meaning obo maene mbakore taki mbabugate wono igane kina na Kenya kogenda buna gekogenda already abantu bare poisoned akire ntari ba commission abonse kurwase kyumbe kyo bakanete bakentwaro chemba kanete bochorio butu bwarengo bwekende gusobwa sioku na kore na mono abanda bari ngasensemo yo munyakiro gobo wa Fula Chebukati mbatete buna machibwa ari babete bakuraririo mu Kenya naro korengana barabo bune kyumbe kya IBC babete bakonyora bari bakurunga simbo majority meaning na bange bakorete na bange bari kanga bona bari na bari sensemo yo munyakiro go meaning yori tabwa threshold tabwa quorum aba moina ibara bange meaning ibara quorum bona gachikura na chigenda nga ba commissioner once bajire saba mbare ngamo kwanga kwerenderi eba ko imoki bane mbare ngamo ngangete mbatatu igaba bane bayire chikura nga batori mbwa karitaki mbwa rengo na muntu tagocha bari nabantu bakize sukuru nabantu bakorire gasi iyo nabantu bamanyete bantu mbagosoka isika boge bosa anyambaro cyo minus bakortaki o minus bore so igo minus bakortaki o minus boro egendo gyo kabane to gotigere ekoti enyeneri ereri erorenga amaina bari gokwana na bari umbake no bosaidi bwabo bwana bari state bakorunga state witnesses yani nabu abarori bono be serikali bagotebanga maene egende ngekortaki nkiarenge bo so bari na bwabwate kirigendo naende karaba gukwana igomba bwate bosaidi to gocha bo maito muntu to gote bana ki ngaya ono moibi kotini teri ko genda ngoyo no moibi kotini ko genda no moibi ninki aiba aya nesime ya koraki aiba ntange kwerende statement eri kirenga ke korete kire ningo complain ai complain antinero nero yo omanye ai nayo omanye nesime nga twange mugana bwisimi nga yanga ure simye igo wono rende kanyana bango tumia buya enkanyebeke roro baka igoro nkore manarenge egasira nkaenda nkaliboti ma polisi sina riboti ti opina ekora ikina na bugeko kenda igo kina ngeri ko kenda nga naigwete ngeri kotini egendo kero nga egendo naro china kieke naende na kieke iga evidence na ere kiende bodi iranyarikana bono akineke iga kero ababwatani abazimio babiri bakubeka ekegambiro kenache kegani gatebe na obochorio buguse amachibwa ayo atuguterware baganie obukoirorero goko barachikura gokorekane aguse okoirorera gwakachikura gokorekane norocho bunegente kenge chiko turubania anene aise konyarikana buna obochori bwairoreirwe na inde enyarikane buna o Dr. William Ruto nera na inde bairu murayo mochoro rocho buna ngechie koreta oboturubani mense ya Kenya ebintu ebire bitatu egendo number 1 chikura chitoge kanenga maene Raila Odinga irete ekoti compels the IEBC to nullify the certificate that was awarded Ruto have handed over to Raila. Number 2 esogotoge kananga mbaige threshold na yama goso na rengo mangana yo wanda form nini yani bintu biburuka ine bire madi yani isikebo saigo to ikoranga ibi koreta ngai bichiete eba kota ibunga bono esenge ngetoro chibinte ibuna bire yanda moirorere chikura scenario namba 3 esigoto kananga maene Ruto na baire de chikurechi yago tiru bagambe ubwaye ne burukano ne yaba na bantu bara burukana segete parts of kwerende akaiga na ndense koreki ebe bujanse te kogenda ngabono na nda antu bansire kungainia ama yatenje mama minto tabori tukuleji jo president not even my father so njitindo chike ndeke nene badi bako nyakomnya kapara monta yo moibori yo babori tukura abana bara irangwa nyako baraba ko mnyoka ni para uzbaruto na magogi anda birara to agojanga ina abantu banza kuruta abantu amagena para so ekine yendo ke gwenerete yani twaro ke korwe birengera tote bena ki chikura karo chia bene ndota ke iriko rwana mechanisms nero through legal processes
toko genda twanyoro baini sibure buna bona let us get prepared tote benga onyore no yora ire akibune kodira rule we respect the decision of the court to irana ko bakalu ando nyene chikure chito kanye chinde buna bona nje nara bori na wiru gatatu nanya gukwa nanya ka romo ndo kurwani ondenga na wiru bantu mbere ngaba wiru chikura kusiga there are so many people ngiyo te konte bina ki ngabona nyare bo wiru chikura ngabona hendo rwana why should I fight na mama mo minto my mother Winfrida ore ko bori chikura I will never fight ngo ibe we wait for another day agento kerongeri na wiko mubuya toke na wikaba wiko toke ande mubuya ko boyomo aba bugwa aba bangi bon and there is birogo banta badari bakaba bebons na aba yabari ebintu byakea nanje nebintu bigoke akanga bantu ngonga bari bono tiso kwanira babere bagochorwa ase birogo ko chakire kirogo kyobo governor obo senator obo chumbe obo women rep na boigo kirogo kyobo MCA ane nase orogongo rweto rwagusi mone county ya Kisii na yoro mumenyi bwe county ya Kisii akira bono to chemna ewiki yega ogutiani wango chikorekana erio abara yabachaga ko gokorera mwana inchi emeremo anene chira chiri babete bakubikirania ana kioroche abange umete yanyarekanire chinga kitinyigo konyora gosebu na abana inchi nkochi bareba nkwesoke bareba kachikura lakini kero bochori bwairire abarai bachoriro baberera bisi ande konyora umwana inchi oyo nero gochochaka kwemurunganya atababuna abarai tu achorete abachite kokoragiro bisi use bachite koikaransa mbara tokorera magendero na kioroche bune county ya Kisii akorengana tu achorire gose yachorire abarai abayaboniga aneche ko imu kwake getambukiro yo gusika mutu asense mu magendero ko bwatakana number one na ndiko bwatakana ngero kugimwa choro muntu bana bana what do you expect yes some women rep oba besa bwatambo kego oba besa oba kego anya ta ka batona buya na mo women rep ta yando cho irorire ga Kisii county meaning a presidency ya bekirunga bogwa tu ni gurimo unaenda taringa bakora magoso nabo beso ba chete ko guse 90 million kire constituency ko bobagera kero mondo na koreta ki na tagete kwanyora nga batanyora tie bara bange ugokoga kwa baiguru batanga ya yorire oyombosa oyoinki na bairi abeka kwarari mondo yo gocha gochorukero ukiora maraika enamba yo mugabana tujakero mugabana yendo kera mukonye no konyora abantu bara baronge anyora ki minister kindonge anyora ne chief officer kindonge abuna bubare eko ngorochi abana bwe kwende bagwende ko bagwende rote bono ko korega asibu yakero monta abwa the department akolid turuchi director anjiro deputy directors go chanze baka kwanyora baribo baka kwanyora babo kwa busansa anya to ko bekela ini yebe buya iko kende ngikora tiki kende ngeyo na inde go ikabate with the budget buna ego etigwa budget kire department una yaitwa ekore gasi kuringana munechikire gokora tebe kunga chipara chabekerwe budget totebe gosine minister ya roads chipara banyuma kabaenda barusia mbeo abantu banyakorera lakini chibesanje akorera nchi aruse tugwe omugaba na nere buna bono omugaba nango twarare amangana amange omugaba na atakira saini omo deputy ya roles akore gento gegoro kunga according to the monitoring and supervision of the government. Mugabane kera kari gochiari mugabane na gokora general politics, general policy and politics. Noroji erari lakini basically gasi obisi. Gasi ko bange serikali. Omo deputy akaraki atware role ya go play. Ntwara na ni gaiga. Omo deputy maro minyo ki gunebi tugi makindi yo igo chabo taiyo wana no nombori ngoma deputy o Kisii county former roli kia bwate ndaba tanga ya ta lenge roli ende ere no konya kominyo kiwa lengo minyo kiwa na ende mara ochire muino opendiri this way and opendiri the other way bono ikagera baka ero munyina akaba more confused so bintu biri mbirorera na ende above all kero monta iwo autonomy ai guchinguru chego kore gasi ta monta ta baise ko be kungare minister bosa ngarakini e karanse ire no monto kete are remote control kero monta iwe gasi yaye na ende kero monta iwe gasi ya somerete una wana njeti ni mwalimu to go ta kombeka nge minister ya education ndamanye ti no enda cheti no sukuru we buya iko ngabana na education nkiyo go tenira abantu ta someti o monto ayu ngana bo minister nyakitari abo chivo sa nyakitari monto tari munyakitari monto tari kende kaki
nga kusine chief officer ya finance nobe chief officer ya finance nya tokarti account tokar CPA nobe so binna bigo to Syria kero montaigu area of specialization kero montari ko naende aigu chinguru akakorre gas amangana muna bachumbe CDF ya ruedo CDF te korete CDF te yo naende CDF te ko irana because ene ruling ya supreme ko tiende naende te yabago chia yani eri ko rete pinga ente kenge korete nkeyo nanye kiaruambu ya mo chumbo imoka orike kwerende mo chumbo imoka ogore basi school oteba ngana bare tere basi nichi basichaye ngana baro seri biras echine basichaye abu no ebintu bye kagete kogenda bobe nainde kwanyoranga no nichi parechi proxy babwa company chikwade cha ruski besa mbari ko kora burungu chibesa chiri ichinde tiga chiche account government ichinde chigenda kera kura chitenda chikoda rukorwo nainde va classify chipara if possible ba chiri ke signage skiri kwe batenge this road belongs to the county government, this one belongs to national government nario chibes bona una county ko kore para kera ya kore para ya kura national government ya bakora gete bacha na bakora baro si kere gento bakora karo chibes na bakora bakor muina na barabu korusi bare kuchia so kere gento ke manyunga ke kore na kikere ebintu biribere developed omwana inji akolo education muna mwana nyagitari tari gento kyo muchumbe kwanyoro omuntu agotenanire kondonga chinyagitari ngocha koba mesari ngayoko ba mesari koruchikira county government ngocha koba mirande gesima kere kieke besaki amajina ya mangana ye county government so no ebuna tuikirega bantu mbana komanya county government ngire potudu na ndenka ngieta ikokora so bantaba maite senjo bako ngaino aba toja aba MCA bamanye kiroli cyabo isato ayame kurunga representation yani ngagai karan state assembly me abanta representative ororo bakanje bana mnango rukiamu kama komo musike matarai karan state assembly nchema nyetenga nche nonde turuo musikoyo representation airete biranga biane na bika karan state na bya kwandera tomanye go oversight nge budget ya irete ekanga do chike sakati anye bugati nganya bete implemented anye bugati nga paratu abegeta nja korete gas amanye gose ya korete anye te korete bona abu no koraki no akogwa konit amanye nkieta korete tu action ye beteken ako ebinte bibions bakore chirol chiabo buna chitakire na inde mbaba ize gocha with the intention bakageri baroje ngambo bekere baba compromise di yende nge koraki yende kinge korekana so aba MCA bare ndama nganabo na inde buna bono agwata ikanaje them through this media amangana yo speaker be chore speaker na inde ba speaker na erokere gento in the house ba nkwa rochi segi nchi aba na bari bare ata chisegi oyiso ko inyora I hope no kwa renge 2017 to chietiande anya kwa chietande to chietianda atande kwa renga around nkwa roche abante ba imoge tu ruchikura cheika ndiri ba ko chore speaker ba ari ba saimara karaba enda ma saimara bakaiwe kibaye twe bakaira ni guka bari korokoro ime bakaumor wa assembly nga ari no amangana ba jage to sarekera na ye koraba chiete ka bangi na aba ba ko gende mo uri yo wana ba kwanda kama nsipi sababu bona bana nchi ninyi nyorete riba katenga kero montaro mo musio ko sanarika kero mondo bantu bakagacha bakatenga okay kwa gende kuche kere segiye ko chago chago rusi mo speaker abanda bata ni numwa mo begete na inde mo maite gendo mwa korera tumo kakoraki mukamubeka so gendo keringe basiko irora bachore speaker ere sopa in mind bachore speaker e maite nkie kokora egere na ribara gendera mutu baka chore ru speaker kosechi influence chi koruko ruisiko ngabono intu maite bono ga abantu bansire gocha abababu yetu chikura mbabwate speaker yabo abababu yete mbabwate yabo bandi bayi musiba bere batoto mbabwate yabo tiga abantu batutware omuntu ori independent oraba koleregas yobo speaker munetakire ambia mono umwanchi umurigerere bono nogendete koigwa ina mangana siasa togenderete ko kwanera imeyense ya Kenya nene umwako yega chinga kyobo choryo bonene bwabire bogokorekana nabarai awo babire bagochorwa eriyo gochia ko korera umwana inchi mbere motobe to kurigereria igoro yokobeke kinase kigambiro kero bono ase baria bako busiba kwamereria kogwatkana na machibu ya obochori korwase kyombe kyobochori ne chimbebe IBC twabere to koigwa omugene ituberi tukoria rero bereka
gukwanira amanke anene uyo gotebanere ni gabeira se siasa oberga kuria ebiruge biga akasata ire tari gochigo kumoyo korinde nagendere gochia kuria ekiruge kiga ekerogendere gotobwate sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News naboigo ase umutandao wa Twitter nigo gotonyora wetera @Ndizi TV News erio togendere gusangana ya manke ntaito traenda sumutimo komokeigo tokoira nani chikwira nano mugeni okabira ase studio erio togendere gusanga manke kubwatikana na mangana siasa imeyense ya Kenya igo no mwanchi umurigereria tobasa guskare Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'ebya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chonzi nebintu byugo korera chigosori College ya Tenacious Harbor niyo igurite imirango yaye guciese bari batagite kogera ubu bweni yabugutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bale chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabokubalikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochi gukurigere cyoka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo asenamba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira asensemo ya kisi yogo asibarai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiatanya gotebia undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwacoririe aria abantu basangire nere kurwa chinkoro chiabo na kurwa gusegeta gochiase bari bande bagendrete kuyaitera buna nkoikara omwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo tobasembiri nyasaye ari mutundika kuri chomberi yatigere nae gorwari ente bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugwena yani nari kogenda on off kiro monto asense igatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini sugu yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mana na ndo manchi umurigere ribone kero gendrete gutobwati asomurobere obweri sereito murobere ko bacakira ritko rya Jumatatu goika ritko rya Ijuma hekero to gendrete gukwanira muno amangana asiasa imeyense ya Kenya anene chingakie chiga ugusomwa ko yabwikiri 2022 ekero bono siasa chiabeire chigo korekana imeyense ya Kenya twabere to koigwa amange korwase Vincent Yakone korwase amangana age siasa nabono nende ngukwarigania ase tobwate omugeni okabere oyo nero rache gusanga amange kubwatka na enchera obachori bumwa kuyiga bwabeire bogokorekana ekero bono abarai baguche gutianwa irukurwa bokoreri bwabo gucyase abana inchi gendera kutubwata sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News ase website yaito nigora tubwate wetera www.ndizitv.or.ke na voigo obe gogo tweet wetera @Ndizi TV News ireto endre gusanga na ya mange karibu sana mugeni na Industry Studio. Buya mono asa marida ankor kujas foke mobiero. Seitero bugirango matsa mugirango. Kitago grawad ke ras to koro kanyamondo. Aberi nkokolero mheshimiwa Andrew Kimonge egasi. Asobisi ya ward. Na korte skuru 2016 university USI. Ngacha kambwato koboka kambeka sobisi yae abere ngokora nere gasi ntu abonere chikura akabori chikura ngamubwate sirakini lende asogwonje konye sai nyasaye nameto yo gojoro murai nacho umuntu botambo umuntu kugamba number 1 ono ntu abete number 2 lakini yetoko sabiro yo irete akore gasi buya wastu atigereta agendere ogoteba Andrew Kimonge umwanchinaro murigerere isiko gari otamaita Andrew Kimonge ningoyo gose numo omweshimiwa bwe wadiere Andrew Kimonge iga kabiro mweshimiwa bw'ikitago bra ward achore 2017 okore gasi ase myaka 5 wono yo oyo chore tu nere toko saba agendere na Andrew Kimonge ende akorte gasi yae akoringa naye kwabire gote na kwabire gokora ogose koko kore mirimo asinse uburai bwa Andrew Kimonge nkiora nkwanire igoro ya magendero ari abereka gokora asense meyo omweshimiwa Andrew Kimonge na akorete gasi na temete gokore gasana anene mono igare gutumia chibesa chiae kubwa chibesa chikuru ese county besa nchenge ese county kuna COVID-19 yachete wono mheshimiwa Andrew Kimonge na tumie chipesa chiae lakini rende nyasaye bunari nyasaye aywa korekana anene mna kwabire gokora mangana siasa abeire kago korekana imeyense ya Kenya kubwatkana no obo
obumanyi buri bokubwata iguru ya siasa ninki orakwanire obochori bw'omwaka oiga bw'echirwa 2022 ekero ntwarore na obochori obanene nigo bura buru nyinge chitabete chikoenekiwa omurembe obeire gogotoerera nonya negatia abarai babeire bakobua ase obochori obonene abantu magete chikura ntwagete chikura tugakora chikura nchiatangasetu umaete butambe Everin omonto okogamba nambe yemo nando omonto otangasire komurusiari nakong'u bono naruta atangasetu togosaba ng'a Nyasaye amakonye atorae buya nonye koti ochikoruru negochikoruru Nyasaye lakini entekanene omorembe korengana ibuna nena se ekero gose korengana nabo busakuru ase kiumbe kyo bochori ne chimbe ba IBC na twarora egatia abo bisaba ba commissioner baiga abanemba bete bakwerusana ni abakorawa no mukonyi bo munyakiro gase kiumbe kyo Juliana Cherera abagateba buna baraboni go berusana neti asokuraria ane na machibu yekiro kyo burayo bonene bwense asenge ncho buna korengana na barabwo amachibu ari abete ga kubikira ase abisi yabo tarengayo bwasioku akorenda sense muyenda ba commissioner batatu bakorawa no munyakiro go kiumbe kyo Wafula Chebukati ragateba buna obochori obumbwa korekanita senchiri werete ekyo kyerete ko muraria William Samoei Ruto koba no murayo mochoro gatano bwinse ya Kenya ne kyoroche obone mbwa bete inkyora kwanire goro yaba kamisha maberekera bakwerusana nyabono kero bagoteba egatia bagoteba bochori mbukorekanita sobwasio kuna bande batemba mbukorekanita sobwasio ku na kyoroche obochori obwiga mbwa korekanite asenchiri bwenerete obochori burabu aseo abantu bagete chikura aso omonto otogete polling center nabagotenge kenaro obochori mbokoreki mbochorire amang'ana eng'ane chikura chibire chikura echibarire neri chiremeteraira echimoremete nche nomonto orera lakini echimoremete naye ase polling center naroche buna abantu bagwaka chikura lakini echimoremete ya ninki anene na indora bego kwanira ntwarra buna chingaki obochori bwaringo korekana gati yaba obisori baye gutinira obochori aba returning officers agati abuna ntwaru chori obete orenki mu returning officer ko rwa sensemeri ya Embakasi obete kagusira kore no mubiro yo gachikotoka sesi chinsemo chia oloitoktok bo bisabande mbabete bagusira korende bagatoka ingiora kwanire kero kende korengana ike koirera kwanyore kero chinga kimne chiga konyora buna abo bisaba iga bakonje baguchibabura ko rwasemeremo abandi banyorekana basirikia magima emejando akonyora omonto akwa uongo bono expectation nero gotwaranga nyarebe na chakere chikura tinde tintebe ng'ano etu timbwatie evidence isaine ng'ana etuongo nabora nyoro erabwieka ochieta akore bintu bya gosaka goseronde omonto bya goserete apart from chikura oyonda akaenda akamokora buna amokorete nano wa business lakini bona ya bete na bete lakini rende chikura chiakire no morembe chigakubuya chikabaru mbuya chire ego kunogo tana aba bisabange ba IBC mbali goikerania mirimo yabo bune bwenete korengana neri chikoriri ari obochori mense ya Kenya asaba abange barabu mbali goikerania senge njoma bwate gento tokorokanga nimbwate nyarebe nonya Everin otenga ki no bwate Jasper no bwate gekone ya no bwate Jasper gekone ne competitor yao umuntu okotete amono ningo Jasper otatiga geko yani otige gekone ari boy ya twarorire gwateiro mwe kwabire okora ise yuburai bwo mweshimiwa oyorengo mwe MCB ward korenda akabaga kubua asobochori bwo mwako yega akorengana nere nanchiranete na machibwa yaga gose obere gati abari bagochia goikase kigambiro kwamereria machibwa ntundori kwenda kigambiro ntwamukande tikara twabwiru ntwe tokwanja nandi twamuteti anja obugima kwenda kawaida chikura nabo chireigo anjo kande korengana na se ward yeyo re ward watebo mwe MCI gutinira korengana no magenderari abeire kagokora no riobete kago service boniga na kioroche ne chikoreta monchorerio gose ne chiko amagenderero na chikoene kiwase ward yeyo ase ward yeyo chitago borabu nere nene Nyanza region nere nene sana ewene irebe chiwodi ibire gosebe constituents lakini yo mweshimwa kimonge natemete ko natemete asanyarete
bono buna twaruseti bwo burai oyo soete nere tigara jakira twakorete kitwatigirete nyasaye naro amukonye na korengana na maneno anene se county ya Kisiga twarorire buna anena se obu governor omuske James Ongwayo beriga korasi gikakie myaka 10 bono nurucha se county ya Kisiere nekero na se yaringe konyora Ongwaye ataraswabisi anene buna Ongwaye bono twabere tokorera na mbabwati bwa matobu yana omurayo mochore boni governor mochore Simbarati na kioroche ambachi kubwaterana ase ambachi kubwaterana iri koreta magendera se county ya Kisia baraya babere mete every near difference nerase so muntu akwa kukibasa ku national government no muntu gocha kusangiririe bango aka naba koriegas be county simba no muya nturakana no muya erekonye tanya kusangiririe bango bono ritanga ne ucho kusangiririe bango woni gatwago kirosoire enga kingo ikere au jago saba abantu abaige bango ng'ang'a abantu abafanyikazi eyinere oja kobe shida nene kera abantu baje kumwanga ng'etu abugete ng'a no muya lakini wone michande goja kutoka kero go sabwe bango ng'a epigipigi buna bona ba mura ba boda boda epigipigi akana bango ya 500 tinda dana 500 uje gosaba lakini eje ikao danga kinga 500 nyore chibesyo kore kyogwa kana abafanyikazi ntugwate difference yo kosabe bango no kwa kuchibesa cyo kwenana atogwira nase obochoria sekirugo kiria kenene kyoburai wense anene bono ekerobo mu bwazimiola umoja wa Kenya baguche kubeke kina ayo kwamiriria turocha se chinsemo chiria chia milimani local timi mu Nairobi abantu baikirani rororo abantu abanginigo baichire isko nabigo abobisa aboburendi mbagendera kubeke kambio roko kya buno botoereru ngwene kiwabure bono ekero ekine kiego chikobeka iranyarikana buna ekyombego se ekigambiro kyabere gego kana obochorio buiga gusege kugania obochorio buiga mbochi kwirorerwa kokoteba buna anigo bwa korekanta senchira yekene na umuskeruto atigare gusagendere guchiakora ense ya Kenya achigutianiwa na kioro cha sense moya ya Raila Odinga na achikogendera kwanchirana na machibu ayiga na ndengi na kiera achikoreta impact ya somo Kenya Raila twamanyira gotambe wikakane kera gwiru wikakane lakini rende gento tugosabe kenene omurembe igo kuno goteba buna nachi amachibwa nachi gosekinange chikuru kugambira bado na bagukana na inde na bagukana igento tumumanyete oikata ke handshake wone handshake iyo takoretiki etaiyo lakini ende kenene omurembe igo kuno goteba buna kero kendo bochori bo bwakorekaneta so bwasioku lakini rende ne kawaida ya Raila Odinga ere goteba buna oiberu chukura obochori ora bwakore tubuya ebali ni obochori bwakore tubuya buya asa abantu bayenge polling center mba rocha obochori mbiya bwenge lakini rende kachire koti tiye koro kwanjerana kwaye asesemo twarara inde obochori kubwatikana na emirobiro yarenge yo gwakachukura obochori bukaba bogoteneni wanene asechi constituency au nabo igo chi county ya Kakamega nabo igo county ya Mombasa obwo burabirobere go chikokorekana korengana ikombe kya IBC kyabere korare buna obochori obumbu chikokorekana chitarike 29 cyumutinyo yiga noroche ne chikoreta muchando ndase osenechie kore gosaria guturubania omurembe asaba Kenya murembe tuli guturubana ento IPC ari wanja turakore case kere court emanyo cha gutangaza tariki ocho liugo gokoro ari kobabia lakini ende nabwa bamushi bamwire ona abwa abantu ba Mombasa nanini baechorera umurayogo ambia mono ekero togokorera bona sengencho chinga kinigo chiatunyorire antagete orwa mangana oyo moerio kubwatikana no burayo bwabeire boko baroro na burayo buyo burachi gosoa ekero bona baraya abanyia babeire bagochorwa abo barachi ko okorwa bokorerwa chiase aba Kenya ndegento togosaba no morembe obuya ebyasara birane buna byakabeire obosiboni gebore tutati twakagureta manini akiye omurembe
mwanchi omurigereria naro yo bono omogeni oito bwe ritko rya rero Jasper Obiera bwate kubwatikana na siasa imeyense ya Kenya korende chingaki nigotia chatunyorere korwase ensemo ye studio ndichikonyora chingaki nainde kero kende ero tokwanira manke igoro ya siasa kero bono tuganyete abarai korwase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya wikia iki na sekegambero erio tuganye toigwe nanara yaya guse okona chakwe kegambero ngoro kyoko kubwatikana na machibu yo bochoria sekerugo kyobura yobonene ebwense ya Kenya erio tomanye ense ya Kenya inki kebwenete gokorekana usobo chori umbochiko irorerwa gose ambochie gotigara igokoba erio Dr. William Samoei Ruto oyobonore umurayo mochore gochia kogendera kora ense ya Kenya narabuna ekine abara yaboni go bwato ikachinsa isana na isato chiabona mubaso erio kobeka ekina asekegambira kerebona goteribuna asensemo ya Milimani Locots wekaboniga abanyanyimbo nigo baichira sawo abo batinyetie oburendike gima nonya nabo abantu anene bali ababwatani gose ababwatani korwase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya babere bawekerana abaraina abange babete bagochorwa abande abo baterona nigo bagochia kuamereria amachibu ase okubwa korende twarorire chinga kinyinge aba Kenya babere gose abana siasa abali babete bakubwa ase birugo au byoburai mbagenderete kubori wa kweneke munankuanchirana bale na machibu ayo abete gagosogose gakorariwane aba busakorwa se kyumbe kya IBC anagosirana nabali ababete bakubabara yabachore eryo bachikokorera umwananchi emiremo buna ebwenerete ayibono namanke ntogenderete gukobwateria ekerongo korera gaigo murobero bweri so reito no murobero kugokira kiretiko rya Jumatatu wika ritiko rya Ijuma ekerobono togokwanira amangana korwase chi sector au endrago tobwatia wetera Ndizi TV News ya sensemere ya YouTube Ndizi TV News Digital semo ya Facebook baigona bogo Twitter @Ndizi TV News wose otobwatia se website ito www.ndizitv.or.ke eryo togendere gusangana ya mangi ngokwaneria umubasoro muyana boigo oburire borobotere rime ya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusi eretariane Evelyn Osero.